sini hato pani bagi oktoma thumui sini tibra sarapno sungsasa pohor ni bekak phasingo sini bororok ni bagi sini haste hapang ni bagi je samung khai tongnai rok borok no bele kheno hambaya pharo satung manjagei tini ojagao sung deputation eba kheba sini je manthai soktai je tongmani abarono tui kok these theni sanani bagai eba khe sini kha dumani furungani ma phaikya tamni bagai ma phaikya ke sungjotono saimano sini haste hapang phainani sekang tai phaimani yagulo bo 3 mas ni bisingono joto press by samung khai tongnai rokno borongno suba surana ni bagi enlistment rana ni bagi advertisement rana ni bagi jai mansak ketal khai policy khaina ni bagi pograjak tabusik jorate akok narjak yakho arai boshor 3 boshor rangani thangai tongo arai boshor lai tabuk 3 boshor rangani thangai tongo belaikeno khatung khajani bisingte naisajak wansukjak tabukni yem MDC je haste hapang tongnai rok sini khumulungo hapang no salugui tongnai rok borok belaikeno educated agini bororok agini party khlai thangnai rok no kabangma hamia borok samung tangna ringya lekha pora krei nei kabangma bengai kha kabangma kok saka kaham kok kabangma bororok ni no samung humung khlaimeya eba kheba kebungmung tongkha khaina ringya phanang bangkha piaba tabuk je sasung saisung jotono educated ni wansungna em rok MDC rok sung tini oro sini borok ani ti prasa hamjago hnei sung oro tini jotono ti prasa si phai tamo sini problem o jagao kopthaisa sapai mangkhamu sungai mangkhamu borok sungo sak nangjagya nukha sungto kebuni agensia sung kono party ni borok buya kono motha kono party kemno kono hamia eba kaham aboni sanani ya sungto je kubui choli tongmani abono se sung sau kemno hamia amahai sung kono saya particular ব্যক্তিগত ভাবে সংকেমনো কোনো সানা বথাইয়া সিনি নাসলেমা বকরি জলিমা বকরি পিয়াবা সিনি যে মানথাই সিনি যে সামুং খাইনাই রক অকথুম বেদগো সামুং খাইনাই রক বরং ন যে হানাং পিনাং খাইজাগি তংমানি অবনতই সে সিনি মকল যে সংকাসাকা থাংনাই hati barsa sekang je nukha baksa sini kok borok channel no kaibri no ke rejakha phiaba tei kabang ma samung khai tongnai rong no bo ke rejagya do borok no rekha bo kaham kok sengtangai borok no joli tongna ba mankha manthung abo bela kaham kok se phiaba ro kok mungka samake bo rules samna ni bagis to kok joli tongmani sengbo haino dabi khai tongmani kisa sini tibra sarong ni se hingkang keba tibra sane ham krai nai ne se keba tibra sarong ni jengzal no bahai ke sakamawi man bahai ke sokomori bahai ke thansa khlai jotono mili khai tonglai man aboni bagi se sengto naijau nailayu ke phiaba tabuk tamo nukjakha baksa khemano baksa kemaya manai rokhaba manai tongkha maya rokhaba mania sania saya gangke ba malia ke omo hai gangke to kaisa corruption nukjagai tong ke rules regulation ni judino rule mote gangke maya nani tongmani je kuno samungo je kuno department fanung thung eba keba je kono je jaga fanung thung kaisa guidelines eba keba criteria je fulfill tongmani abo ke je man tongnai advertisement man tongnai borok ki toda tong borok state government ni
follow khaikya guideline follow khaikya je media rok ni je rules tongmani abono ke follow khaida borok no chaita channel no khera jakha jotoni de enlistment tong abo sini ICA department suno funungani nangnai borok ni jugino manjak ngake kaham kok sungno reimeya tangi reimeya abo borok ni kini sung sannai sung jotono saiman tongo tawo haste hayung grangai social media ni je busu jorati power kabang ma state rogo abo kabang ma jaga ono kabang ma suba mung rajagi tongo inko moto kaisa TDADC Tripura Tribal Autonomous District Council tong tongnai Tiprasa rok ba Tiprasa ne hamkrai ni bagai singkangke Tiprasa ne hamkrai ni je obedek kaisa ICA bedek obedek ni isa segle suba mung rimano bakatong khatam rime yang naba kabang ma lama tongo lama snamnani bagini to kok asugui kok salai guidelines snamnani bagi salai bani gauma hikeno snamnai ni snam jagya khlai jagya oma hikeno jotono jani ja khlai alada khlai toni rimang khangkeno tai khorang tisanani a jaga riya khoroksa no walai riwi tonbang hangke no chau ama hangke to sini society developing ya hangke no kamawi thanai aboni bagai belaikeno kha khamjak kha khamo sini je manthai tongmani sungno ma sanai sungno ma rnai sini Tiprasa rokno chubanani norongni bukha musung khangke subawi mano bukha musung ya ke to suba jagya gabang ma borono subawi tongo baksa borono ke subaya kebo no ke khajani kebo no ke phikungni omo hai je bukha ni tongmani omo khangke to kha khamlainani kok gaya angasuk tini belaikeno kha khamjak tai kabangma samung betang rongni bisikti kisa belaikeno lengjak aboni bagai ang je tini sini kobong mumbai tini o jaga phaibai kya kabangma amchaini Korbuk Press Club Ompi Press Club Zrania Press Club tai khwai hezamara Jongpuijola Press Club ni atong songrok phai ini sangai baksa khorang tisa phaiman bagi belai khan borono pai phlaya hamjang mung hambaya pharo o choba obo ani saisung bini saisung niya o choba Tiprasa rok ni choba je borok thuya saya kare sini society sini sungjotono saimano kaisa revolution borok ni bisingo second kaisa ni bising minute kaisa ni bising borokno revolution tugui mano kaham kok sawi mano kaham funugui mano abongka media o media no thungui tongmani eba keba sikaglai tongmani oborokno bo buskang salo truk srai ngi phenai judino media rono tuisidino thungui tongu ngangkai ba manthai re thaino riya kebengui tong khangke abong khangke sini dofa rongno tolawo kelai thangnai aboni bagai belai kheno sung kha khamo omo hai buskangni salo tei bo srai ke sung sini thiniwo je kabangma sini thini je tongmani samung betang rok abo truk ke sung sanani chengnai sung kebo bai kha hamia kha donani thangya je mansak sungno sini manthaino sungno marnai obono sung aste hapang tai sini je khumulong hapang ni thini sung sahormani Oh, enggak. Asal orang nang tustung, belai kana hambai, ulur gua hai no hai seng teruk
kesang kesang ni bising tikok salainai tam ni himba belai keno satung jorao satung manjagi belai keno lengjak tabu sejoroti belai keno lachio belai keno kha khamo obo kaisa laibuma angkha obo kaisa experience angkha tipra hasteni obo no puila koktuma thumnai rok tini hawa achugui sini man theno ma sanka obo haino chechengra tini chechengra hane wansugo piawa obo druk oboni o hor sung samung druk sungnai abo tipra hasteni borok nugnai sung kubuyo tongnai kubui samung khainai kubui kok sanai obono sini samung sung tatal rokni logi sung tonglak sung kubuyo tongnai kubui kok sanai sini man thain bagi sung andolon khainai bele kana hambai